Satthu maṅgalaṃ. Dhammassavanā kālo ayam bhadantā, dhammassavanā kālo ayam bhadantā, dhammassavanā kālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṃyuttanikāya mahāvaggasaṃyuttapāli. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Maggasaṃyutta vijjāvagga vijjāsutta. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Vijjā bhikkhave pubbaṅgamā akusalā nānāphalasamāpatti anvaḍḍheva aherikanuṭṭhabbaṃ. Vijjā katassa bhikkhave avihitassūno micchādiṭṭhi pahoti, micchādiṭṭhissa micchāsaṅkappo pahoti, micchāsaṅkappassa micchāvācā pahoti, micchāvācassa micchākammanto pahoti, micchākammantassa micchājīvo pahoti, micchājīvassa micchāvāyāmo pahoti, micchāvāyāmassa micchāsati pahoti, micchāsatissa micchāsamādhi pahoti. Vijjā ca kho bhikkhave pubbaṅgamā kusalānaṃ dhammānaṃ samāpattiyā anvaḍḍheva ahetukatabbaṃ. Vijjā katassa bhikkhave avihitassūno sammādiṭṭhi pahoti, sammādiṭṭhissa sammāsaṅkappo pahoti, sammāsaṅkappassa sammāvācā pahoti, sammāvācassa sammākammanto pahoti, sammākammantassa sammājīvo pahoti, sammājīvassa sammāvāyāmo pahoti, sammāvāyāmassa sammāsati pahoti, sammāsatissa sammāsamādhi pahotīti. Paṭhamaṃ Upaṭṭhāsuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Sākyesu viharati nāgarakaṃ nāma sakyānaṃ nigamo. Tatra kho āyasmā ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavato abhivādetvā eva ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavato etadavoca: Upaṭṭhāpitaṃ bhante brahmacariyaṃ, yadidaṃ kalyāṇamittatā kalyāṇassāyādā kalyāṇasamupaṅgatāti. Mā evaṃ ānanda, mā evaṃ ānanda, sakalamevidaṃ ānanda brahmacariyaṃ, yadidaṃ kalyāṇamittatā kalyāṇassāyādā kalyāṇasamupaṅgatā kalyāṇamittassetaṃ ānanda bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ kalyāṇassāyādā kalyāṇasamupaṅgatā ariyādiṅgaṃ maggaṃ pavissati, ariyādiṅgaṃ maggaṃ phūlīkarissati. Kathañca ānanda bhikkhu kalyāṇamitto kalyāṇassāyo kalyāṇasamupaṅgo ariyaṃ aṭṭhaṅgaṃ maggaṃ paveti, ariyādiṅgaṃ maggaṃ phūlīkaroti. Idhānanda bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, vivekanisinnaṃ virāganisinnaṃ nirodhanisinnaṃ ussākapaṭināmiṃ sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekanisinnaṃ byārosanāvācaṃ bhāveti, byārosanākammantaṃ bhāveti, byārosanājīvaṃ bhāveti, byārosanāvāyāmaṃ bhāveti, byārosanāsatiṃ bhāveti, byārosanāsamādhiṃ bhāveti, vivekanisinnaṃ virāganisinnaṃ nirodhanisinnaṃ ussākapaṭināmiṃ. Evaṃ kho ānanda bhikkhu kalyāṇamitto kalyāṇassāyo kalyāṇasamupaṅgo ariyādiṅgaṃ maggaṃ paveti, ariyādiṅgaṃ maggaṃ phūlīkaroti. Idamina me ānanda pariyāyena veditabbaṃ yattha sakalamevidaṃ brahmacariyaṃ, yadidaṃ kalyāṇamittattā kalyāṇassāyādā kalyāṇasamupaṅgatā, mamañhi ānanda kalyāṇamittaṃ āgamma jātidhammasattā jātiyā parimuccanti, jarādhammasattā jarāya parimuccanti, maraṇadhammasattā maraṇena parimuccanti, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammasattā sokaparidevadukkhadomanassupāyāsehi parimuccanti. Iminā kho etaṃ ānanda pariyāyena veditabbaṃ yattha sakalamevidaṃ brahmacariyaṃ, yadidaṃ kalyāṇamittattā kalyāṇassāyādā kalyāṇasamupaṅgatāti. Dutiyaṃ Sārīputtasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ nidānaṃ. Tatra kho āyasmā Sārīputto Yena bhagavā tenupassena upassena ṭhitā bhagavā abhivādetvā ekamantaṃ ṭhitiyā. Ekamantaṃ ṭhitena kho attamanā sārīputto bhagavā etādāsi kalyāṇamittaṃ bhante brahmacariyaṃ. Yadidaṃ kalyāṇamittatā kalyāṇassāyatā kalyāṇasambhogatāti. Sādhu sādhu bhikkhu sakkaramidhaṃ sārīputta brahmacariyaṃ. Yadidaṃ kalyāṇamittatā kalyāṇassāyatā kalyāṇasambhogatatā kalyāṇamittatesaṃ sārīputta bhikkhūnaṃ paṭikaṅkhā kalyāṇassāyatā kalyāṇasambhogatā. Ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ pavattati, ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ puriṃkarissati. Kathañca sārīputta bhikkhu kalyāṇamitto kalyāṇassāyo kalyāṇasambhogo ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ pavattati, ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ puriṃkaroti. Idha sārīputta bhikkhu sammādiṭṭhi bhāvēti vivekanisinnaṃ virāganisinnaṃ nirodhanisinnaṃ ussāgapariṇāme pahānaṃ sammāsamādhi bhāvēti vivekanisinnaṃ virāganisinnaṃ nirodhanisinnaṃ ussāgapariṇāme. Evaṃ kho sārīputta bhikkhu kalyāṇamitto kalyāṇassāyo kalyāṇasambhogo ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ pavattati, ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ puriṃkaroti. Brāhmaṇā peta sārīputta pariyāyena veditabbaṃ yattha sakkaramidhaṃ brahmacariyaṃ. Yadidaṃ kalyāṇamittattha kalyāṇassāyattha kalyāṇasambhogattha. Amanhi sārīputta kalyāṇamittaṃ āgamma jātidhammasattā jātiyā parimuccanti, jarādhammasattā jarāya parimuccanti, maraṇadhammasattā maraṇena parimuccanti, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammasattā sokaparidevadukkhadomanassupāyāsehi parimuccanti. Iminā kho etha sārīputta pariyāyena veditabbaṃ yattha sakkaramidhaṃ brahmacariyaṃ yadidaṃ kalyāṇamittattha kalyāṇassāyattha kalyāṇasambhogatthāti. Tatiyaṃ Cantuttho niyyāmana sāvatthī nidānaṃ. Atha kho āyasmā ānando pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramadāya sāvatthiṃ piṇḍāya bhāvitiyā. Tattha kho āyasmā ānando cantuttho niyyāmanaṃ sabbasiddhina varavābhiraṭṭhena sāvatthiyā niyyānanti. Tāsutaṃ attayuttā honti. Sītalaṅkārasīto raṭṭho sītaparivāro sītarasmiyo sītamanoraddhi sītaṃ sattaṃ sītaṃ uṇhitaṃ sītānivaṭṭhāni sītāupāhanā sītāyasutaṃ varabhiññāyabhijāyāti. Tamenaṃ sannodhetvā evamāha: Brahmaṃ vata bho ñāṇaṃ brahmañāṇarūpaṃ brahmañāṇarūpaṃ vata bhoti. Atha kho āyasmā ānando sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā piṇḍapātaṃ piṇḍapātaparikkhānto yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nissīdī. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavaṃ etadavoca: Idha bhante pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramadāya sāvatthiṃ piṇḍāya bhāvite. Addasam kho bhante cantuttho niyyāmanaṃ sabbasiddhena varavābhiraṭṭhena sāvatthiyā niyyānanti. Tāsutaṃ attayuttā honti. Sītalaṅkārasīto raṭṭho sītaparivāro sītarasmiyo sītamanoraddhi sītaṃ sattaṃ sītaṃ uṇhitaṃ sītānivaṭṭhāni sītāupāhanā sītāyasutaṃ varabhiññāyabhijāyāti. Tamenaṃ sannodhetvā evamāha: Brahmaṃ vata bho ñāṇaṃ brahmañāṇarūpaṃ vata bhoti. Sagga nu kho bhante imasmiṃ dhammavinaye brahmañāṇaṃ paññāpetunti. Sagga ānandāti bhagavā avoca. Imasseva kho etaṃ ānanda ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa adhivasanaṃ brahmañāṇaṃ itipi dhammañāṇaṃ itipi anuttaro saṅgāmavijayo itipīti sammādiṭṭhi ānanda bhāvitā purikāra rāgavinayapariyosānā hoti, dosavinayapariyosānā hoti, mohavinayapariyosānā hoti. Sammāsaṅkappo ānanda bhāvito purikāro rāgavinayapariyosāno hoti, dosavinayapariyosāno hoti, mohavinayapariyosāno hoti. Sammāvācā ānanda bhāvitā purikāra rāgavinayapariyosānā hoti, dosapahāra mohavinayapariyosānā hoti. Sammākammanto ānanda bhāvito bahulīkato rāgavīriyapariyossāno hoti. Dosabyālaṃ mohavīriyapariyossāno hoti. Sammāājīvo ānanda bhāvito bahulīkato rāgavīriyapariyossāno hoti. Dosabyālaṃ mohavīriyapariyossāno hoti. Sammāvāyāmo ānanda bhāvito bahulīkato rāgavīriyapariyossāno hoti. Dosabyālaṃ mohavīriyapariyossāno hoti. Sammāsati ānanda bhāvitā bahulīkatā rāgavīriyapariyossānā hoti. Dosabyālaṃ mohavīriyapariyossānā hoti. Sammāsamādhi ānanda bhāvito bahulīkato rāgavīriyapariyossāno hoti. Dosabyālaṃ mohavīriyapariyossāno hoti. Iminā kho etena ānanda pariyāyena veditabbā yathā imaṃ ariyasaccaṭṭhaṅgikasamaggassa adhivasanaṃ brahmañāṇaṃ itipi dhammañāṇaṃ itipi anuruddho saṅgāmavicayo itipīti. Idamavoca idaṃ vatvāna sugато tathāpara etadavoca satthā. Yattha satthā paññassa dhammāyuttā tarāturaṃ hirikottamanoyuttaṃ sati ārakkhasārathi raṭṭho sīlaparikkhāro jhānaghosakaviriyo upekkhā dhutasamādhi aniccāparivāraṇaṃ abyāpādo avihiṃsā viveko yattha āhuraṃ titikkhā sammajjanaho yogakhemāya vattati. Etadaññānikaṃ buddhaṃ brahmañāṇaṃ anuttaraṃ niyyānti dhīrā lokamahiyaṃ daṭṭhu jayañjayanti. Catutthaṃ kimattiyasuttaṃ sāvatthī nidānaṃ. Taṃ kho sammūḷhā bhikkhu yena bhagavā tenupasaṅkamentu byāharā ekamantaṃ nisīdentu. Ekamantaṃ nisīdantā kho te bhikkhū bhagavato etadavoca. Bhagavā etadavoca: Idha no bhante ñātitthiyā paribbājakā ame evaṃ bujjhanti. Kimattiyaṃ āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ ujjhantīti. Evaṃ buddhā mayaṃ bhante tesaṃ ñātitthiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākaroma. Dukkhassa kho āvuso pariññātaṃ bhagavati brahmacariyaṃ ujjhatīti. Kiñci mayaṃ bhante evaṃ buddhā evaṃ byākaramānā uttavādino ceva bhagavato homa. Na ca bhagavanā bhūtena abbhācikkhāma. Dhammassa cānudhammaṃ byākaroma. Na ca koci sahadhammiko vādānuvādo kāyañca ṭhānaṃ āgacchantīti. Tathākatu me bhikkhave evaṃ buddhā evaṃ byākaramānā uttavādino ceva me hotha. Na ca maṃ abbhūtena abbhācikkhatha. Dhammassa cānudhammaṃ byākarotha. Na ca koci sahadhammiko vādānuvādo kāyañca ṭhānaṃ āgacchati. Dukkhassa hi pariññātaṃ mayhi brahmacariyaṃ ujjhati. Tasseva bhikkhave ñātitthiyā paribbājakā evaṃ bujjheyyaṃ: Atthi parāvuso maggo, atthi paṭipadā etassa dukkhassa pariññāyāti. Evaṃ buddhā tu me bhikkhave tesaṃ ñātitthiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Atthi kho āvuso maggo, atthi paṭipadā etassa dukkhassa pariññāyāti. Katamañca bhikkhave maggo katamā paṭipadā etassa dukkhassa pariññāyāti? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi byāharā sammāsamādhi. Ayaṃ bhikkhave maggo, ayaṃ paṭipadā etassa dukkhassa pariññāyāti. Evaṃ buddhā tu me bhikkhave tesaṃ ñātitthiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. Pañcamaṃ paṭhamaṃ aññataraṃ bhikkhusuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Taṃ kho aññataro bhikkhu yena bhagavā tenupasaṅkami byāharā ekamantaṃ nisinno. Kho so bhikkhu bhagavato etadavoca: Brahmacariyaṃ brahmacariyanti bhante ujjhati. Katamaṃ nu kho bhante brahmacariyaṃ, katamaṃ brahmacariyapariyosānanti? Ayameva kho bhikkhu ariyo aṭṭhaṅgiko maggo brahmacariyaṃ, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi byāharā sammāsamādhi. Yo kho bhikkhu rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo idaṃ brahmacariyapariyosānanti. Chaṭṭhaṃ dutiyaṃ aññataraṃ bhikkhusuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Taṃ kho aññataro bhikkhu yena bhagavā tenupasaṅkami byāharā ekamantaṃ nisinno. Kho so bhikkhu bhagavato etadavoca: Rāgavinayo dosavinayo mohavinayoti bhante ujjhati. Kissa nu kho etaṃ bhante adhivasanaṃ rāgavinayo dosavinayo mohavinayoti? Nibbānadhātuyā kho etaṃ bhikkhu adhivasanaṃ rāgavinayo dosavinayo mohavinayoti Ātappamāṇaṃ karoti na vussatīti. Evaṃ vuttito bhikkhu bhagavatā etarahosi: Amattaṃ amattaṃ bhante vussati. Katamaṃ nu kho bhante amattaṃ, katamo amatakāmī maggoti? Yo kho bhikkhu rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo idaṃ vussati amattaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, amatakāmī maggoti. Yadidaṃ sammādiṭṭhi pahāya sammāsamādhīti, tathāhamaṃ vibhajagasuttassa vuṭṭhinidānaṃ ariyaṃ vo bhikkhave aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ desessāmi vivañjassāmi. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etarahosi: Katamo ca bhikkhave ariyo aṭṭhaṅgiko maggo? Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi pahāya sammāsamādhi. Katamā ca bhikkhave sammāsamādhi? Yaṃ kho bhikkhave dukkhaṃ ñāṇaṃ dukkhasamudayaṃ ñāṇaṃ dukkhanirodhaṃ ñāṇaṃ dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave sammādiṭṭhi. Katamo ca bhikkhave sammāsaṅkappo? Yo kho bhikkhave nekkhammasaṅkappo abyāpādasaṅkappo avihiṃsāsaṅkappo, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsaṅkappo. Katamā ca bhikkhave sammāvācā? Yā kho bhikkhave musāvādā veramaṇī pisuṇāya vācāya veramaṇī parussāya vācāya veramaṇī samphappalāpā veramaṇī, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvācā. Katamo ca bhikkhave sammākammanto? Yā kho bhikkhave pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī abrahmacariyā veramaṇī, ayaṃ vuccati bhikkhave sammākammanto. Katamo ca bhikkhave sammāājīvo? Idha bhikkhave ariyasāvako micchājīvaṃ pahāya sammājīvena jīvitaṃ kappeti, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāājīvo. Katamo ca bhikkhave sammāvāyāmo? Idha bhikkhave bhikkhunuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti paṭṭhapeti uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti pahāya anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti pahāya uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyo bhave bhāvanā pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti paṭṭhapeti, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvāyāmo. Katamā ca bhikkhave sammāsati? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke vijjādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke vijjādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke vijjādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke vijjādomanassaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsati. Katamo ca bhikkhave sammāsamādhi? Idha bhikkhave bhikkhu vivicceva kāme vivicceva akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekasaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasamecca viharati vitakkavicāraṇaṃ upasamāyicca taṃ sampajānaṃ cetaso ekakodhibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhicaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasamecca viharati pītiyā ca virago upekkho ca viharati tato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhati upekkhako satimā sukhaṃ viharati. Tatiyaṃ jhānaṃ upasamecca viharati sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbevadomanassādomanassaṃ anatthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatipārisuddhi. Catutthaṃ jhānaṃ upasamecca viharati, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsamādhīti. Aṭṭhamaṃ. Imāya dhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā mātāpitūnaṃ guṇaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇabhayaṃ vimuccissāmi. ဤကုသိုလ်ဘုကို မိဘဆရာ သံဃာတော်အပေါင်း၊ ကာယကဒါယိကမအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့ အမျှပေးဝေပါ၏။ မြဲကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Yaṃ puññaṃ kusalantassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhavahaṃ pāpuṇānaṃ visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokapaññupāsana nibbānaṃ sukhamuttamaṃ. Cittaṃ tiṭṭhatu saddhammo, dhamme hotu saṅgharavā, sabbepi sattā kālena sammāya upavassantu. Yathā dakkhiṇañca upaṭṭhānaṃ surajjanato imaṃ rājā rakkhantu dhammena attano vā pajaṃ pajaṃ. ယခုပြုအပ်မြတ်ပုညကြောင့် ချမ်းမြေ့ခြင်း ဘေးမဲ့မည် သေ၍ ပြည်လုံးကြောင့် လမ်းမကောင်းရပါလို့ တောင်းဆိုရင် ထိုထိုဘဝကျင်လည်ရလေ။ ဒုက္ခ အပေးဒဏ် အမှန်ပေါင်း မကောင်းသမျှ မတွေ့ရဘဲ သဗ္ဗညု ချမ်း မင်္ဂလာ ဝေဂတတိုင်း ရစေသော ယနေ့ ယခု ပြုသမျှ မြတ်ပါကောင်း မိဘဆရာ မျိုးသားနှင့် ကိုယ်မှ စောင့်ရှောက် ကိုယ်စောင့် နဂါး ရန်စာ၍ ရှိသမျှ အလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်သမျှ ဝေနေယျတို့ ရကြပါစေ။ ပေးငါဝေသည် များတွင် သာဓုခေါ်စေသော ဝတ်သုံးတရိပ် မြင့်ပန်းသို့ သီလ လှူဒါန်းတတ်သည့် အမှု တည်စေသော ကုသိုလ် အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။